Iko parawatannyo, bungo ko, bungo kubu Jambi ko, ko sakali 5 ari tatap diagiah kasiak. Diagiah kasiak ko, pasia-pasia, kemudian disiram pakai aia garam. Nah, aia garam lauik. Dah mati tapi dek aia garam. Eh, kok ahli bungo lah. Mai, Pin. Eh, dari ma ko? Bantuak-bantuak urang bunian mah. Ndak, Pin. Ambo ko wartawan, Pin. Ambo bakwan. Bakwan ndak? Wartawan. Nah, kecek ambo kok bakwan tadi apo? Ambo yo alun makan, lah 4 ari. Lah 4 ari. Urang manga, Pin, ko? Ambo kan ahli pertamanan. Nah, dan ahli pertumbuhan. Nah, jadi ambo sadang kini ko sadang mambarasiahan bungo simpata apah. Nah, lah, di kabarasiahan. Kok Mak Ipin mananam bungo sadolah ko? Eh, insya Allah. Nah, mulai dari suduik ko sampai ka suduik kateh, sampai kateh atok. Nah, kenal, lah. Oh, nah, iya. Sampai tu, cuman nan ndak apo, nan di areal kabel listrik tu ndak bisa tumbuah. Nah, jadi ndak mau tanam tu lah. Dari ma kini ko? Dari apo? Yo, ambo dari wartawan tu kan ingin wawancara Mak Ipin mah. Oh, dari wartawan. Oh, lah ambo tanyo tadi ya. Iya. Kampuang? Kampuang ambo lai di Padang ko, Mak Ipin. Lai, Pak, ya. Padang, makan lah makan tadi? Ah, tadi lah. Ah, so, ambo dek alun masak lah. Lah, ko jan tibo siko ko, nak alun makan lah, kan. Ah, cak, tapaso ambo batanak. Ah, tadi, ko sadang tabangkalai ko. Ka batanak, bungo apo, Mak Ipin? Ko bungo simpata apah. Nah, simpata apah ko, iko tumbuahnyo banyak di daerah-daerah kutub. Nah, jadi dulu waktu ambo pai ka kutub, sangajo ambo bawa ko. Nah, bibit ko sangaik susah, susah mancari, susah. Parawatannyo sakali 3 ari ko diagiah pupuak kandang. Oh, iya. Diagiah pupuak kandang sakali 3 ari, kemudian sakali 4 ari ko diagiah roti, roti sup. Wah, tu makanan tu taruih tu, tu rutin tu. Nah, ha, yang merah ko, ko lah tabaok dari lahia. Ko kan merah lah. Ha. Iko parawatannyo, bungo ko, bungo kubu Jambi ko, ko sakali 5 ari tatap diagiah kasiak. Diagiah kasiak ko, pasia-pasia, kemudian disiram pakai aia garam. Ha, aia garam lauik. Dah mati tapi dek aia garam. Eh, kok ahli bungo lah. Iya. Ha, ko namonyo tapak pinus. Nah. Yang mana, Pin? Nah, ko bungo tapak pinus kan mirip batang pinus, wah. Lah, tapak pinus. Iko banyak tumbuah di kuburan. Nah, jadi urang pas manggali liang lahat tu mah. Ah, tu ado ureknyo tu, di bawah tu. Ado ureknyo tu. Pas liang lahat salasai, liang lahat kubua mah. Tu ado urek, karano ado mangaranjang mah. Itu banyak di tanah di Medan banyak. Nah, waktu ambo ka Medan, ambo bawa ko bibit ko dulu. Jadi ambo Satau ambo ko, Mak Ipin, yang di kuburan ko bungo Kamboja. Eh! Itu arti apo, fitnah, kito ndak ado kan. Nah. Ko banyak di Medan ambo bawa dulu ko. Ah, kalau ko? Ah, ko. Ko namonyo kaktus. Lah, ha, ko bungo kaktus, kalau kaktus ko, iko ketek-ketek cuman ado duri. Ha, ko ndak buliah dicucuakan ka anak ketek baru lahia. Lah, ado anak ketek baru lahia, mah tu diagiahan kaktus, diimpok kaktus tu, jan. Ha, lah. Kemudian, iko namonyo bungo runciang ka ujuang. Lah, ha, bungo runciang ka ujuang kan kayo runciang-runciang ka ujuang. Ha, ko bisa jo ubek tawe ko. Tulak-tulak sumpa, daun jarangau, kuniak balai, kuniak paik, daun kakok, sikumpai, ko kawan ciek. Iya, iya, iya. Daun runciang ka ujuang. Ko kan samo jo. Mirip-mirip jo ganjo, cuman ko ndak ganjo. Ko tangkok lah ambo polisi lah. Ko ndak ganjo ko doh. Ha, bungo ko bisa untuk hiasan rumah. Lah. Yo, gitulah, Mak Ipin, ah. Oh, iya. Ambo dek singgah lah tadi kan. Iya. Mak Ipin jalan-jalan bungo ko lah berubah profesi. Biaso Mak Ipin kan tukang ko. Iya, ambo biaso mah tukang baruak biasonyo. Iya. Iya, maambiak-ambiak karambia apo kan. Kalau ndak bisa baruak maambiak, ambo lah, Honda ko mangalo lewat motor ko. Padahal awak ndak tingga di jalan tu, Pak. Oh, tapi jalan, Mak Ipin, Pak? Ndak, ndak di jalan. Iya, tapi jalan. Oh, iya, tapi jalan. Iya, tapi jalan. Ah, ya, berarti mato ambo nan lah bantuak mato baruak. Cuman ado nan pikir aku, Pak, dek mati bungo Mak Ipin ko, cek. Ndak pandai Mak Ipin marawat dek ko doh. Ba ko cito ko. Ndak pandai baa pulo ambo marawat. Lah, ambo ko ahli tanaman, ahli bungo, cuman ko talambek ambo nyiram ka patang. Lah, bungo ko baru masuak patang baru. Ambo ko ahli tumbuh-tumbuhan. Lah. Bangkik lah, lah. Ya. Asa banyak ko bungo ambo rancak-rancak lah tu. Lah tu buruak-buruak ni ambo, bacacek ambo. Pai leh. Bangkik lah. Ko bungo apo, Mak Ipin? Ayo lai, ayo lai. Lai. Dah, dah, dah.